Pau aʻela ka hōʻike ʻana a ua kupunahine lā i nā ʻāina a pau a me nā kānaka, ia wā kokoke nō, kāpili ihola ia i pahu no ke akua ʻo ʻAukelenuiaiku. A paʻa ka pahu, hahau ihola iā Lonoikaʻaualiʻi i akua no ka moʻopuna, me ka ʻōlelo iho i ka moʻopuna, ʻO kou akua nō kēia, puni ka ʻāina, eia kou ʻai, kou iʻa, ʻo Laukahi, he ʻai māʻona, pā nō i ka lehelehe, ʻo ke kena, ʻo ke ana, ʻehā malama e māʻona ai. Lālau ihola ua kupunawahine lā i ke koʻi a me ka pahi, a hahau pū ihola i loko o ka pahu. ʻOʻoki ihola ua kupunawahine lā i ka huelo ona, a ʻī akula i ka moʻopuna, ʻO kuʻu kino maoli kēia. ʻO ia neʻi kai iā ʻoe. ʻO kuʻu pāʻū ʻai kaua a me kuʻu kāhili ʻai kaua. I kou kaikuahine ia. Haʻi akula ia i ka moʻolelo no ia mea i mua o ʻAukelenuiaiku. Penei, inā e paʻu au i kuʻu pāʻū ʻai kaua, a hoaka aʻe hoʻi au i luna i kuʻu kāhili ʻai kaua, ke hāʻule kā i lalo, ua lilo nā kānaka i lehu. ʻAʻohe hoa kaua nāna e ʻaʻa mai. ʻAʻohe ou hoa kaua e loaʻa ai ka lani me ka honua. Ma kēia kamaʻilio ʻana a lāua, ʻaʻole i haʻi aku ua kupunawahine lā iā ʻAukelenuiaiku i ka inoa o ke kaikuahine. Aia hoʻi a hiki aku kākou i kahi hoʻi i paʻu ai ʻo Nāmakaokaʻi i ua pāʻū ʻai kaua lā me ke kāhili ʻai kaua, a laila, ʻike kākou i ka lilo ʻana o nā kānaka i lehu. A ma hope aku hoʻi, e ʻike kākou i ko ʻAukelenuiaiku kaua ʻana ma ka lani. Akā naʻe, o, akā, ʻaʻole naʻe i hele aku ma ke ʻano kaua. I ka pau ʻana naʻe o kā lāua kamaʻilio ʻana, hahau ihola ia i nā waiwai a pau i loko o ka pahu. Kī ihola ia a paʻa. Ua lōʻihi loa naʻe ka noho pū ʻana o ʻAukelenuiaiku me ke kupunawahine, e aʻo ʻia ana naʻe i ka ʻike a me ka mana iā lāua e noho ana i lalo o ka lua. A ua kokoke mai hoʻi kona manawa e hoʻi mai ai i luna. ʻAʻole kākou i hoʻopau i ko kākou kamaʻilio ʻana iho nei, akā e kamaʻilio iki kākou ma neʻi no nā mākua. Mai ka lā i nalowale ai ʻo ʻAukelenuiaiku a hiki i ka lā a lāua i kamaʻilio nei, hoʻokahi wale nō hana a ka makuakāne, ʻo ka uē a me ke kanikau o nā aliʻi nā makaʻāinana. Haehae ihola kona makuakāne i ke kapa a hele wale ihola nō, hoʻohiki ihola ia ʻaʻole e ʻai i ka ʻai a hiki i kona lā e make ai. ʻĪ akula ia i kāna wahine, E kanikau pū kāua i ke aloha i kā kāua keiki. Hōʻole akula ka wahine, ʻAʻole aʻu e kanikau, no ka mea, ʻaʻole i make kō keiki. ʻĪ akula ke kāne, ʻAʻole e ola ana kuʻu keiki, no ka mea, ua make nō i kou makuahine moʻo. ʻŌlelo akula ka wahine, Ma mua e ʻai mai, ma mua e ʻai mai ai kuʻu makuahine iaʻu, a ma hope ʻai aku i ke keiki a kāua, no ka mea, ke aʻo lā kuʻu makuahine i kō keiki i ka mana, a ʻike aku ʻoe, e hōʻea mai ana ua keiki lā a kāua i ka lā ʻapōpō. Ua kō ia ua kō ia ʻōlelo a ka wahine. E hoʻi hou kākou e kamaʻilio no ʻAukelenuiaiku. A pau, a pau ke aʻo ʻana a ke kupunawahine lā i kā māua ma luna o ka moʻopuna, a laila nīnau akula ʻo ʻAukelenuiaiku. Wait, hold on. E hoʻi hou kākou e kamaʻilio no ʻAukelenuiaiku. A pau ke aʻo ʻana a ke kupunawahine lā i ka mana ma luna o ka moʻopuna, a laila, nīnau akula ʻo ʻAukelenuiaiku, Ma hea lā auaneʻi au e hiki ai ke hoʻi i luna? ʻĪ akula ke kupunawahine, Kūpō nō i lalo. Kūpō ihola kēia. Hmm. You can see it. Ia wā nō, ea aʻela i luna, ma hope iho o ke kūpō ma hope iho o ke kūpō ʻana i lalo, ʻae aʻela kēia a noho ihola i luna o ua kupunahine lā. Hāpai aʻela nō hoʻi kēia iā ʻAukelenuiaiku a kau i luna o ka lua. E ka poʻe e heluhelu ana i kēia nūpepa, ke ʻike nei kākou i ko i ko ʻAukelenuiaiku lanakila ʻana mai ka make ʻana mai, mai ka make mai a nā kaikuaʻana, a ʻo ka makamua nō hoʻi kēia o ko lāua kaʻawale ʻana me ka Mōʻīnanea, kona kupunahine moʻo. I ko ia nei hoʻi ʻana, hiʻi pū aʻela nō kēia me ka pahu a ke akua ona, a me ka lāʻau. Waiho ihola ia i ka lāʻau i ka ʻaʻe kai, a hoʻi loa akula i uka i ko lākou wahi ponoʻī. ʻIke maila kona makuakāne i ko ia nei hoʻi ʻana aku a me nā aliʻi ma lalo iho o lāua, ʻolo aʻela ka makena iā ia. E e hoʻomanaʻo e hoʻomanaʻo kākou ma neʻi i nā ʻōlelo a ka Pāpāiākea i ʻōlelo aku ai i ka i mua o kāna kāne. Ma muli o ka ʻōlelo a kāna kāne i ʻōlelo aku ai no ka make o kā lāua keiki i ka makuahine moʻo o ka Pāpāiākea. A ea iho nō kāna mau ʻōlelo maikaʻi i mua o ke kāne, ʻAʻole i make kō keiki, no ka mea, ke aʻo lā kuʻu makuahine i ka mana a pau i ke keiki a kāua. ʻApōpō ʻike aku ʻoe i ua keiki lā o he o hōʻea mai ana. Ke ʻike nei kākou, ua kō ʻiʻo ka ʻōlelo a ua makuahine lā ʻo ʻAukelenuiaiku. No ka mea, ʻo ka lā nō āna i ʻōlelo ai i mua o kāna kāne, ʻo ia nō ka lā a ʻAukelenuiaiku i hoʻi mai ai mai lalo aʻe o ka lua o ka moʻo. Pēlā nō hoʻi kākou i kamaʻilio ai ma mua aʻe nei. A e, e ʻōlelo iho kākou, mana maoli nō nā ʻōlelo a ua makuakāne lā. Ma ke ʻano mau naʻe o nā mea pili kupua, he mana nō. No laila, e hoʻopau kākou i kā kākou kamaʻilio ʻana ma neʻi. E ʻōlelo hou kākou ma neʻi no ʻAukelenuiaiku i hiki aku ai i mua o kona mau mākua. A ʻolo aʻela ka makena me ka leo uē he nui. Aia naʻe nā kaikuaʻana a pau ona i ka heʻenalu. Ia manawa, lohe aʻela nā kaikuaʻana i ka pihe uē. Nīnau aʻela lākou, He pihe aha kēia o uka? Haʻi akula ka poʻe e ʻau aku ana, ʻO ʻAukelenuiaiku, ua ola maila. Hilahila loa ihola nā kaikuaʻana no kona ola ʻana mai. Ia manawa hoʻi, ia manawa hoʻi, kūkā ihola lākou e piʻi i uka o ke kuahiwi e kua lāʻau moku ʻai, e kua lāʻau moku ʻai no lākou. Pae aʻela lākou i uka mai ka heʻenalu ʻana, a ʻo ka piʻi akula nō ia i ke kuahiwi. Noho akula lākou i uka ʻelua malama, ʻelua malama, a ma ia hope iho, piʻi akula nō ʻo ʻAukelenuiaiku i ke kuahiwi i ke kāpili manu. Kāpili ihola i ka manu a nui, hoʻā aʻela i ke ahi, a kōʻala ihola ia kōʻala ihola i ka manu a me, me ka maiʻa pū. A moʻa ka manu me ka maiʻa, noho ihola kēia, ʻai. Ia wā nō, hōʻea hou maila nā kaikuaʻana, a hao aʻela i ka manu me ka maiʻa, pau loa iā lākou lā. Lele liʻiliʻi ka lehu o Kapuahi, ʻaʻohe wahi mea a koe iho. Ia wā nō, hoʻouna koke ihola ʻo Kekamakahinuiaiku, ua kaikuaʻana huhū nei, e hele ʻoe i ka wai. E hele ʻoe i wai. Kū aʻela nō kēia a hele ma muli o kāna kauoha. Iā ia nei hoʻi i hiki ai i ka punawai, ma hope aku nō hoʻi ua kaikuaʻana huhū lā, a pepehi ihola kona kaikaina a make, a laila kau ihola i ka pōhaku ma luna ona, a waiho ihola ia i ʻaneʻi i loko o ka lua wai. Kū aʻela ua kaikuaʻana lā, hoʻi akula. A hiki. kēia i ko lākou wahi, nīnau maila kekahi kaikuaʻana, ʻAuhea kā hoʻi ko kākou pōkiʻi? ʻĪ akula ia, ʻO au auaneʻi ke kahu o ko kākou pōkiʻi. Ua ʻike auaneʻi au iā ia, a ʻo nō hoʻi e hele e huli. ʻĪ akula kēia, Inā nō hoʻi, inā nō hoʻi paha ua pepehi akula ʻoe a make, he aha hoʻi auaneʻi kāna? Ma ia wā nō, kū aʻela kēia a hoʻi maila. A hiki i ka hale, lālau akula kēia i ka malo o ke kaikaina, a lei aʻela i ka ʻāʻī, a uē aʻela me ka leo nui, e uē helu ana, e like, e like me ke ʻano mau o nā uē leʻaleʻa.